Hello everyone! This is SAYA'sNJPW 皆さん、こんにちは。スポーツリポーターのSAYAです。はい、いつも私のチャンネルSAYA'sスポーツカフェをご覧いただいている方、本当にありがとうございます。そして初めてご覧いただいた方も、本当にありがとうございます。はい、ということで、今回のSAYA'sNJPW WORLD。さあ、今回のテーマはですね、先週私がお伝えした、そう、SAYA'sNJPW QUIZ。はい、皆さん覚えてますか？はい、いくつか回答いただきました。本当にありがとうございます。さあ、その質問内容ですけれども、はい、皆さんが今一番注目している新世代チームの中の選手は誰ですか？はい、という質問を皆さんにお伝えしましたけれども、はい、今回はですね、その新世代チームの中の一人の選手でもあり、そして私がですね、今、とっても注目しているこの選手です。Kosei Fujita。そう、藤田晃生選手について特集をしていきたいと思います。はい、ということですね、今回はですね、その藤田晃生選手が大好きで大ファンで、そして、今回のこの新日本プロレス、はい、新日本プロレスファンナンバーワンでもある、はい、方にちょっとお手伝いいただきました。はい、その彼女の名前はとっても素敵な方です。はい、しょうがさん。しょうがさん、はい、今週のナンバーワン、新日本プロレスファンの方です。おめでとう。はい、ということで、今回はこの藤田晃生選手のことをよく知っている、しょうが先生と一緒に、しょうが先生のコメントもいただいてますので、ぜひぜひ、みんなで一緒に藤田選手の魅力に、はい、迫っていきたいと思いますので、最後の最後まで、はい、ご視聴お願いします。ということで、Hello everyone, I hope you enjoy watching the many kinds of the NJPW wrestling recently. So, this is NJPW World this week. The theme, its main point is, yes, I asked you as a says NJPW quiz last week. I hope you enjoy and also remember the question is, yes, which NJPW Shinseidai wrestler are you interested in the most? Yes, which NJPW Shinseidai wrestlers are you interested in the most? I asked you last week. So today, this time, I'm gonna show you one of the great Shinseidai wrestlers and also the wrestler who I'm still interested in the most right now. His name is yes, Kosei Fujita. So this time, I'm gonna show you about him with one of the great best NJPW from this week, and also big fan of the Kosei Fujita. Her name is Sho Ga. So this time, I'm gonna show you about him with this great fan of Sho Ga this time. So please check it out, and also her mention about the concept at this time to the end of this video. Okay, so 皆さんでは準備はいいですかということで、Are you ready? Let's get started. イエーイ！さあ、皆さんいきますよ。ということで、藤田晃生選手について魅力迫っていきますよ。スタートしますよ。はい、ということで、藤田晃生選手、はい、2002年の7月生まれの22歳。まだ22歳なんだね。はい、ということでさ、皆さん、この藤田選手に関してなんですが、どんなイメージありますか？どんなイメージありますか？まあ、プロレスラーとしても、まあ、一人のね、アスリートの方としても、どちらでもいいんですけども、でも、とにかく、すごく22歳ですよねって今私が言った、お伝えしたように、22歳とは思えないほどの、まあ、プロレスラーとしての実力もそうですけど、かっこいいよね。ねえ。たくさん皆さん、この画面の前でイエーイって言ってるじゃないですか。かっこいいよね。女性の皆さん、男性の方も、ね、かっこいいよね。すごくセクシーだよね。はい。そんな藤田選手ですけど、さあ、じゃあ今度はちょっとプロレスラーとして、はい、見ていきましょう。さあ、皆さんにとってこの藤田選手、どんなプロレスラー、はい、プロレスラーとして、どんなところが藤田選手、皆さん好きですか？好きですか？たくさんのコメントお待ちしてます。ぜひぜひファンの方、ぜひぜひ教えてください。さあですね、今回ですね、そのしょうが先生に、はい、この藤田選手の魅力について聞いてみました。さあ、そのしょうがさんが
伝えてくださった藤田選手のいいところ、見どころ、そして素晴らしいところはということで、ちょっと読みたいと思います。生き様がプロレスに現れている。そして誰が相手だとしても、物おどししない。どんな状況になっても最後まで諦めずに立ち向かっていく姿がかっこいいということで、どうですか？確かに、私自身もこの選手を見ていて、ちょっとこの選手新世代だよね。すごいなって思ったところがいくつかあるんですけれども、その中の一つに今、しょうが先生がお伝えくださったそうなんですよ。何も、どんな相手でも何ももう怖がらずに、ね、そして前に向かって進んでいくこの姿なんですよね。私としてはこれど根性魂だと思うんですけど、そこがすごくある選手だなって思っています。やっぱり前からね、この動画では私もずっといろいろお伝えしてると思うんですけど、やっぱりプロレスに限らず、やっぱりスポーツの世界、アスリートの方っていうのはやっぱりその精神性っていうところとスポーツってすごくつながってる。ごめんなさい。何回も言ってるので、ちょっと耳たこになってしまってる方がいたらごめんなさい。そう。精神性ともうスポーツっていうのがすごくつながってるので、その意味で言うと、この藤田選手って、その精神力に関してはかなり手強いって言っていいほど、すごく強いものを持ってると思うんですよ。誰に対しても、どんな相手でも本当にしょうが先生がおっしゃるように、そう、どんな相手でもね、全然もう負けないぞーって、もう絶対勝ってやるみたいな、そんな根性でね、そんなパワーで、もう気力で、試合をされてるっていうのもちょっと見える。そこが、まず一つ目のポイントかなと思いますね。プロレスラーとして藤田選手を見たときに、皆さんは、どんな選手、どんなプロレスをする選手だと思いますか？私はですね、こんな感じで、彼のことを見てるんですけど、実はこの藤田選手を私最初ね、この選手の試合だったりプロレスっていうのを見たときに、めっちゃ面白いと思います。めちゃくちゃ面白いな、この選手って思ったんです。なんでかっていうと、先週の動画で私、藤田選手についてすごく注目してると。そして2つね、この選手には強いものを持ってるよっていうことで2つお伝えしています。その2つっていうのが、1つがスピード感だったり瞬発力、そしてもう1つが技なんですね。この2つを持っている選手なんです。そう。確かにスピード感も半端ないし、いろいろな技も使うんですけど、その技っていうものが、スピード感で瞬発力もあるんですけれども、新日本プロレスのどちらかというとストロングスタイルの技も入れながら、何ですかね、その動きとしては、このコーセイ選手で言いますね。コーセイ選手ってとっても海外向きというか、海外の選手といろいろ対戦したら面白いのになっていうスピード感がある選手だと思うんですけど、それに加えて、新日本プロレスのこのグッとね、来るね、このストロングスタイルっていうのがある選手なんですよ。なので、海外の持ってきたものと、そして日本の昔からよくある伝統的な素晴らしい技が本当にミックスされて、もう成り立っている、そんなプロレスをする選手だなと思いますね。新世代チームで言うと、どちらかっていうと、ゆうやくんかな、上村優也選手のちょっとスタイルにも似てるかもしれないです。ただ、上村優也選手に比べると、かなりのスピード力だったり、瞬発力が、このコーセイ選手にはすごくあるんじゃないかなって。そこが強みでもあるんじゃないかなと思うし、もう何よりも、この藤田選手に関しては、技に関してです。ザックが持っているその技の使い方だったり、構成の仕方っていうのを、さすが構成ですよね。構成の仕方っていうのね。すごく、自分で言ってて笑っちゃう。ごめんなさい。そう、構成の仕方っていうのを、すごくザック選手から学んで、それを自分のそのプロレスに受け継いでるな、活かしてるなっていうのをすごく感じます。今回の、10月20日に行われた、イギリスで行われた、ロイヤルクエスト。この
マイケル・オク選手との試合ですけども、最後の最後のラストミニッツで、彼は素晴らしい巧みな技を決めて、はい、勝利に導いたんですよね。それを見たときに、もうザックだって思いました。この、シュンとしたときにガラッと展開を変えるような、いろいろな形で技をこう組み替えて変えていくっていうのは、やっぱりザック選手ですよね。だからこれを見ると、この選手って、藤田選手って、いろいろなスタイルを新日本プロレススタイルにこう変えていける、新日本プロレスの逆にこうブランドニューなそんなスタイルに変えていく選手って思ってて、私はすっごく期待してるんですよ。ガーガーガーっていくだけじゃなくて、ゆったりゆったりいくんじゃなくて、それをミックスさせて、そしてそのきめ細やかな技も取り入れられるって、本当に巧みな選手だと思います。そう、だから私はとっても今注目してるんですよね。皆さんどう思いますか？皆さんが思う、藤田選手の魅力、教えてください。Fujita, yeah, so he is known as a member of the Team DK and he's 22 years old right now. And I am not sure how many people know about the Kosei because he's starting to show his pro wrestling overseas, such as like the England Royal Quest recently, and also this month he's gonna come to US and the NJPW Strong at this time. So he's starting to show his pro wrestling overseas, but I am not sure how many people know about him very well because he's training. He's been great wrestling in Japan recently until then. So, but I wanted to ask you, what do you think? What's a good point, the main point, the great point of the Kosei? What do you think? Let me say the Kosei, right? Okay. What do you think? Yeah, he's still like 22 years old, but like he's a great wrestling, a great wrestler. This time, I got the great mention from the big fan of the Kosei. Yeah, her name is Shouga. So I'm gonna show you. So the Shouga-san mentioned about the good point of the Kosei is everything for his life weight and lifestyle. It's showing it to the pro wrestling industry. Yes, it means that she mentions, so even if he wrestled against any wrestlers, it doesn't matter. He tried to confront. He has the confidence. He tried to move. He tried to go forward to the winning. So this is a great moment that he has that the Shouga-san said. What do you think? Yeah. So when I this is my the point of view that I watched his pro wrestling, his style recently. Why I'm so interested in this wrestler because this is my point of view because I always mention this my video all the time. I believe it's an athlete and also sports. It's really connected. The spirit, athlete and sports and the spirit is so connected. So that's why athletes should be or need to be the strong heart, strong spirit. It's kind of the tamashi. It's really great soul. They need it. So when I think about that, I always watch he's wrestling all the time. He is a good the power. Always try to kind of the stubborn. Yeah, he is definitely stubborn. He's always show spirit, his power, and he's very strong style to the wrestler against his wrestling. That's a good point. Even if we watch, we feel oh, he is very strong. It doesn't matter how many years he training, how many years against the wrestlers do the wrestling. It doesn't matter because he is showing the great spirit, the strong spirit to the wrestlers against. So that's why this is one of the great points, and the Shouga-san also mentioned that. This is a great and it's very cool. I love that. So another point is I
feel like his wrestling is so unique. Yes, it's so unique. Because why? Yes, the previous videos like last week, I mentioned a little bit about like the Kosei's wrestling regarding the Royal Quest that was like taking place on October 20th in England. When I watch his wrestling against Michael, right? Then I feel like his wrestling is so unique. Since I've been watching the Kosei's wrestling, I always feel like unique. Why? Because he has a great 2 points of the pro wrestling. One is like speed. He's a speedy. He has the power of the speed, and also he knows many kinds of the techniques, wrestling techniques, such as Zack Sabre Jr. Yeah, he has a great 2 points, but this time why the unique? Because his style, his the speed style, so everything looks like it's kind of Western, overseas style, such as WWE, AEW wrestlers do that, something like that. But at the same time, he knows many kinds of wrestling technique. It's mean he knows a strong style. So even if he's a great overseas Western style, AEW style of the pro wrestling, but at the same time he knows he uses it's Japan's strong style. It's traditional kind of like a pro wrestling style. He can use that at the same time and very quickly and very accurate. That's it is so unique. Looks like, for example, also another the Shinsetai wrestler Yuya Uemura. He also used kind of the mix of the wrestling he does. He knows about the Western kind of the style. At the same time, he loves and he some looks like the strong style he has. But as compared with Yuya, I believe the Kosei, he has a speedy, but he uses kind of strong style of techniques. That is so unique to me. So please check it out. He's so unique to pro wrestling. So that's why I'm so interested in how he is pro wrestling. Yes. And also, yes, he's a member of the team. It's me, his mentor or his teacher is gonna be Zack Sabre Jr. That's why it's his technique. It looks like Zack Sabre Jr. does. It's very quick, and also many kinds of the techniques at a short time he does. So when I watch, especially recent the Royal Quest, and then he wrestled, and then the last minutes he great technique, and then he won. When I watched this and I saw oh, this is Zack Sabre Jr. I saw that. So I really hope that you guys watch on his wrestling many kinds of the point of view, because he has a lot of the technique. It's not only techniques, but also yes, he has speed and a strong style, and he has a great technique of the Japanese pro wrestling style. That's just so unique. That's why I love his pro wrestling. So what do you think? If you love the Kosei, please let me know what's a good point of his pro wrestling. 今回はですね、皆さんに藤田晃生選手に関してSAYA'sNJPWクイズを作ってみました。ということでファンの皆さん、新日本プロレスのファンの皆さん、ぜひぜひたくさんの回答お待ちしています。ということでその質問とは、藤田晃生選手に戦ってほしい選手は誰ですか？もう一回いきますよ。藤田晃生選手に戦ってほしい選手は誰ですか？対戦してほしい選手は誰ですか？ということで皆さんの回答お待ちしています。ということですね、これもですね、しょうが先生に聞いてみました。ということでですね、しょうが先生がおっしゃるにはですね、どの選手とでもいろいろ対戦見たいから、いっぱいいろんな選手と対戦してほしいということです。さあ皆さん、
かがですか？そうですね。確かに難しいね。皆さん、いろんな選手いったら皆さんいろんな選手も教えてくださいね。一人だけじゃなくても大丈夫です。確かに一人ってなると難しいですけれども、でもこの選手、私、藤田選手、康生選手を見てて、ちょっと私的には、スタイルがですよ、プロレスのスタイルが若干ですよ。しょうが先生、ごめんなさい。違うかもしれないけど、ごめんなさい。私から見た感じです。見た感じ、ちょっと石森選手のスタイルの感じもしてるんですよ。なので、ただ、康生選手はちょっと海外のスタイルとガツガツガツっていくスタイルもあるので、海外の選手とももちろん対戦これからしていってほしいんですよね。だけど、新日本プロレスの選手で言うとしたら、私は康生選手には同期選手でやってほしい。同期選手。南米のもう、回転のね、もう素晴らしい展開をする、同期選手、そして瞬発力もこの同期選手ありますよね。その選手と、藤田選手もスピード感、瞬発力、そして技も持ってますから、この選手は組み合わさったリング上でのプロレスっていうのを、すごく見てみたい。すごい、くるくるくるってなるんじゃない？くるくるくる。それくらい迫力がある、もう本当に最近で言うとそのロールトゥディストラクションで石森選手と同期選手が戦いましたよね。あのような、素晴らしいようなもう対戦が今でもできるんじゃないかなって思います。もちろん石森選手とも対戦してほしいし、そうですね、新日本プロレスの選手に関しては、この2人の選手とぜひやってほしいなって思うんですけど、私、その他に、この康生選手には、ちょっと戦ったら面白いんじゃないかなって思う選手がいるんですよ。AEW からなんですけどね。意外と、似てるところっていうと、オレンジ・キャスティ選手。このオレンジ・キャスティ選手も結構、スピード感っていうところだって瞬発力っていうのはないかもしれないですけど、巧みな技を使ってきますよね。そこに関しては、この藤田選手がどういう形でこのオレンジ・キャスティを回せるのかな、この巧みな技をね、どのようなところでたくさん使うことができるかなっていうのも楽しみだし、ちょっとその藤田選手のガツガツ感っていうその精神的な部分を見ると、ハングマン・アダム・ペイジ、スラブ・ストリクランド。この2人の選手、すごいアグレッシブな、そういう試合をする選手です。プロレスをする選手でもありますけれども、ちょっとやってみても面白いんじゃないかなと思います。ダービー・アリン選手もいいかなと思ったんですけど、いや、ここはですね、ちょっとそこのもっとハイレベルにね、行って、ハングマン・アダム・ペイジあたり、いいんじゃないかな。それでも、あの選手も結構ガツガツきますよね。ハングマンのページも。だけれども、それに負けないで、いつも藤田選手が使っている巧みな技っていうのを、きめ細やかに使えると思うんですよ。だからちょっと、フォービドンドアですかね。いつか、ね、もうたくさんこれから、藤田選手にはいろいろ機会があると思います。いろいろな選手といろいろな対戦を、そしてタイトルもですね、取ってもらいたいですね。ということで皆さんいかがでしたか？さあ、皆さんが思う藤田選手の魅力、教えてください。かっこいいとかでもいいので、ぜひぜひコメント、皆さんお待ちしてます。そして皆さんでもっともっとこの素晴らしい選手、藤田康生選手を応援していきましょう。ということで、藤田選手、応援してます。頑張れ、みんなで応援しようね。NJPW QUIZ is definitely regarding as Kosei Fujita this time. I hope you answered this question. Okay. So the question is, which wrestlers, which wrestler do you want Kosei Fujita to wrestle? Again, which wrestlers do you want Kosei Fujita to wrestle?
it's okay, like not the only like the one wrestler, like the many kind of like the wrestlers. It doesn't matter. It doesn't matter about it's like group. It's not only like NJPW Noah or DDT or like an AWWE. Doesn't matter. So please let me know. Please let me know your answer. So this time I'm gonna ask Shoga-san about this question. That she said, "Oh, I really want to watch many kinds of like his pure wrestling against many kinds of the wrestlers. So it doesn't matter." So she said like, "I wanted to watch many kinds of his pure wrestling." So she said that. Yeah, really difficult like to choose like the couple like the wrestlers. Yes, definitely. I really wanted to many kinds of wrestlers like his wrestling against. But when I try to pick some wrestlers from NJPW, I really want Kosei to wrestle against. Yes, one of us is a Doki. Yes, because like the Doki has is kind of speedy and like it has the impact wrestling. He has kind of a ninja and he has a lot of the great kind of like the western style he does. But at the same time, the Kosei also speedy and there's many kind of the technique that he uses in a short time. So that's why that's the two of the wrestlers that creating the wrestling story is gonna be so fantastic. The impact I believe in the when we watch the wrestling thing. I really so it's gonna be the great exciting the wrestling that they do each other. So that's why even if like Kosei is like still like 22 years old, like as compared with Doki, not having many experiences, but like Kosei has a great of the genius like a technique that he has, and he's a great the points like the pro wrestling that he does. So that's why I really wanted to see the one of the like it's a wrestling is against a Doki. And also will like Ishimari, Taiji Ishimari, because like sometimes I'm not sure that what do you think, but to me sometimes I feel like when I watch the Kosei's pro wrestling, it looks like his style looks like the little like the similar to the Ishimari. I believe so. So that's why I believe the two of them they have like kind of little like the same like the technique that they have. So this is like the same like the wrestlers, but it might be like the interesting to see the watch their wrestling. They like have their own style, even if they looks like similar. But it's really gonna be so interesting to watch. So that's why I choose a Doki and Ishimori at this time. But as compared with the Japanese wrestler, I hope that Kosei, I really want the Kosei to wrestle against the more like the wrestler from other group. It's not only NJP, there's other groups like kind of especially AEW. What do you think? Because his style, because like a Kosei's style, it has including the mix of like kind of Western style. So that's why I would want him to challenge the more like the great like Western American kind of style. I really want him to challenge. So then when I think about that, so it's the same like style. When I think I see the Orange Cassidy, the AW, and also it's gonna be great because the Orange Cassidy has a lot of like techniques that he has. It's not that speedy the person, but it's like the Orange Cassidy, like he has great techniques that he uses all the time. And also it's gonna be so like a scary thrill. But Hangman Adam Page or it's a real okay, that's Swerve Strickland. How about that? Hangman Adam Page, Swerve Strickland, because of like the Kosei's spirit. He is not the loser. He has a strong spirit to anyone. When I think about that, it's really
great to challenge. It's great and strong. Never ever give up. It's kind of the wrestler that he tried to challenge at the same time. And also, his style is, the many techniques that he uses at a very short time. That style really, really great to attack is to the wrestlers such as Hangman Adam Page and the Swerve Strickland. So when I think about his style, his spirit, I would want him to challenge those wrestlers. Maybe a forbidden door in the near future. Yes, but yes, it's a Derby Arena. Also, it's really great to that. To me, Orange Cassidy, I really want. It's me, I really want him, the Kosei, to wrestle more, opportunity to challenge to overseas as one of the great NJPW wrestlers. So I hope he would have the more, experience to many kinds of the wrestling in the near future. Yes, definitely will do, but I really, really hope because he has a great techniques, a great wrestling he does. So what do you think? So this time I'm gonna show you about the some kinds of the Kosei Fujita this time. So what do you think? So please, let's root for the one of the greatest Shinsekai wrestlers. And also, I'm so waiting for your answer. Yeah, so which Shinsekai wrestlers and NJPW wrestlers are you interested in? So please let me know. I'm going to show you more about Shinsekai wrestlers. Anyway, so let's root for Kosei Fujita and New Japan Pro Wrestling. Yeah. いかがでしたか？皆さん、藤田選手のこと大好きになりましたか？はい、ということで本当に、最後までご視聴ありがとうございました。皆さんにとってね、藤田選手のこと好きになった、もっと分かりました。はい、ということになってれば本当に嬉しいです。そしてしょうがさんも本当にご協力ありがとうございました。はい、ということで最後はそんな素敵なしょうがさんが撮影された藤田選手のお写真とともにお別れです。はい、本当に最後までご視聴ありがとうございました。はい、次回の動画でまたお会いしましょう。ということで皆さんでもっともっと新日本プロレスを応援していきましょう。So everyone, thank you for watching. I hope you enjoyed knowing about the Kosei Fujita and more. I really hope so. But again, thank you for watching. So this time, finally, I'm gonna show you the Shoga-san's. It's a great photo she took about, Kosei Fujita this time. So again, so this is Saya, and thank you for watching, and see you next time. So let's root for New Japan Pro Wrestling, right? I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been ole, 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 ole. I am an IWGP World Champion. Ole, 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 ole. I want an IWGP World Champion belt. I want IWGP World Champion belt. ベルトが欲しい。ベルトが欲しい。IWGP 世界チャンピオンベルト欲しい。イェイイェイイェイ。誰か取ってきて。誰か取ってきて。お願いします。ジョン先生ジョン先生あれすごい好き。ロビーロビーロビーアイアイアイってロビーロビーロビーアイアイアイサヤサヤサヤイェイイェイイェイモックスモックスモックスなんだろうモックスモックスモックス This rider This rider イェイイェイ This rider 先生ごめんね。だけど愛してるよ。I love you.